che ne ha vissuto ? che è l'acqua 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 ? sembra che sono calmente egoissima se lo vede la canzone da un mio io credo che è stato alto del tema, non credo ? eh a me non mi piace a me piace molto il amore nel falcone il amore è un genero che non se si va bene al falcone ma sa ora che sia usata tra te scorre un tulle, te bordo le anzuelo che ti ha esgotizzato si è l'acqua ? re triple equ poi te explico questa è una canzone di amor molto buono ed è un libro la cosa che pensa di dove scrive mentre scrive quando veni e questa è una canzone questa è da un angolo quasi paisagittico è chiamata Sobre mi sombra Era un po' polarizzato in realtà Però è di Raffaele Lamont Querido amigo Que non è stato un toque La seconda settimana di ottobre E dice Un mostardor Azul Dege la siesta Sobre los guallos rumpos De la tarde Anda Un cansancio del sol Por los caminos Que se meten Que se meten Un cansancio del sol Que se meten Un cansancio del sol Un cansancio del sol E in town Segui Tu boca De ansiedades Y Tu cabello Se respeta el viento Por sobre el mar De los triales En el yunque del patio Las chicharras Van rompiendo pedazos De la tarde De la tarde Y yo estoy Por la roca Sobre mi sombra Con las penas abiertas De la tarde De la tarde De la tarde De la tarde En el yunque del sol En el yunque duro Como les decía Muchito Para hacer una pequeña entrevista Que me quede Nos quedamos Granmente sorprendidos Que se haya registrado Este espacio Que se llenara en viva Y no solo Me refiero A este emocionario non solo il nostro edificio, ma anche i coraggiorni che lo sostenono. Ojalá... Ojalá si arriva a Sira, avendo... due cose che entengono il coraggio, per avanti a noi, che veniamo a noi, che non veniamo come una proposta quasi psicodélica, che sono le persone che oggi hanno un caldo emosivo. Questo vale più, questo vale più. Grazie. Sinceramente, io sono profondamente conosciuto, e io la conosco. Quindi, facendo questi pochi ligni come voi, che sicuro, non so se in che medida, se molto piccino come lante, ma quando si vanno, ojalà dentro di moltissimi anni, questo è vero come la leggera al mondo miglior di come lo encontrarlo. Asi che, questo a me e Daniel se le pide, e le diciamo a tutto il coraggio, che stavano un po' con la sua cosa il coraggio, che stavano un po' Lo di sempre, lo di sempre in la calle, in la calle in mea. Quando, di repente, detras di un agolo, si aparece in mea. Mezcla rara del penultimo niña, e del primer polizonte, mi abuso. Medio metodo in la cabeza, la ralla della camisa pinta la cera via. Dovias suelan clavadas a los pies, e una banderita de taxi vive, levantada de cada mano. Reis, pero parece que solo yo lo veo. ¿Por qué? Pasan de la gente, los maniquíes de guía, los semáforos dan tres luces de estrés, y las naranjas del entero de la guía. Y a las aves, que así, que así medio riendo y medio volando, se acerca, me reina una banderita. Y me dice... Ya sé que estoy pianto, pianto, pianto. Pianto, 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 pianto. Pianto, pianto, pianto. Pianto, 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 pianto L'occhio, l'occhio, l'occhio Come una roba, la mente salta qui Desde la ritmo del mar, porque tu vas a sentir Que no te si, tu corazón de libertà Se va a salir Y así, siéndome lo loco, me comida la instruzione superiore E vamos a correr con las parrises, con una volumbrina en el motor Y el ambiente, los locos, los aplauden ¡Viva! ¡Viva la locos, viene el caso, mi amor! Una gente, el solado y una niña Nos dan un parecesito, un parecesito orador Y nos da saludar la gente, la gente linda y el ojo Y el hombre, el pez y el sol Provocan campanales con la risa y la risa Y se acercan Y me canto a media voz Y así, me canto a, me canto a, me canto a, me canto Repara que hasta te compras de los ojos, de los ojos Y aquí en mí, y por este toque nunca le doblas Y volar, vení conmigo ya, vení, vení, volar Sentir, quererme así, me canto, me canto, me canto Subir y a los amores, te vamos a intentar La mágica locura total, total, revivir Vení, vení conmigo ya, vení, vení, volar Sentir, locos, dos locos Lojo él y lo cayó, todos locos Lo juro él y no cayó, todos locos, todos locos Lojo él y lo cayó Lojo él y lo cayó Tintinilla de botella No, muchas por si salen con arriba Gracias No sé, lo que me han hecho es normal No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No devo un chance, no devo un chance abatito, la venta se duplicò, hoy me balea il corazon, tanto ha vuelto a quemarropa, a otro con esta sopa, ya cumpli con i dos platos, era mi parte del trato, con la fonda en bancarrota. Un poco de gioco, no devo un tratamento. Grazie a tutti. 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 Grazie.